Τεστ. Ακούγομαι. Τεστ. 1-2. Τεστ. Ωραία, με ακούτε. Κλείσω και αυτό. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα live stream. Συνεχίζουμε το Vampyr. Προσπάθησα να το βάλω έτσι λίγο μέσα σε λογοπαίγνιο και τα λοιπά. Το ίδιο έκανα και με το Discord. Το ξέρω, άρχισε λίγο παραπάνω το live να ξεκινήσει, όπως τις περισσότερες φορές. Sorry, δεν ελέγχω το πότε θα σχολάσω. Και είδατε, έβαλα όσο πιο απλή εικόνα μπορούσα, να μην καθυστερήσω άλλο. Και μου ζήτησε και το OBS να κάνει τέτοιο update. Το ακύρωσα βεβαίως, γιατί θα αργούσε και πολύ παραπάνω. Ας βγάλουμε αυτό το live και το βλέπουμε αργότερα. Λοιπόν, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο live stream. Να ξεκινήσω λίγο πιο επίσημα. Συνήθως το λέω στο τέλος, αλλά ίσως βοηθάει να το λέω πλέον και στην αρχή. Αν μπαίνετε κατά τη διάρκεια του live, θα εκτιμούσα πάρα πολύ να αφήσετε κάποιο σχόλιο ώστε να υπάρχει μια αλληλεπίδραση, και γιατί με βοηθάει κατά τη διάρκεια του live stream αυτού καθ' αυτού να έχει μια έτσι πιο ομαλή ροή το live, και βοηθάει στον αλγόριθμο του YouTube ώστε να το προωθήσει σε περισσότερο κόσμο, ώστε να μαζέψει περισσότερο κόσμο το live. Οπότε ναι, πατώντας το κουμπί του like επίσης βοηθάτε πάρα πολύ στο να προωθηθεί μέσω του αλγορίθμου του YouTube σε περισσότερο κόσμο να το δει. Και εννοείται, αν σας αρέσει το περιεχόμενο αυτό ή γενικότερα του καναλιού, θα εκτιμούσα πάρα πολύ αν πατήσατε το subscribe. Αυτός είναι ο τρόπος που μεγαλώνει το κανάλι. Τώρα, εάν σας αρέσει κάποιο από τα παιχνίδια και θέλετε να παίξουμε παρέα, πηγαίνετε κάτω στην περιγραφή, θα δείτε όλα τα social media. Μέσα στα social media θα βρείτε και το Discord server. Στο Discord server, ακολουθώντας με, εκτός ότι μπορούμε να τα πούμε έτσι λίγο πιο άμεσα για διάφορα θέματα, το χωρίσει και σε θεματικές ενότητες, ζωγραφική, μουσική κτλ. Πέρα από αυτό, μπορούμε να μπούμε έτσι, να τα πούμε έτσι πιο άμεσα και να κανονίσουμε να μπούμε σε κάποιο παιχνίδι παρέα. Είτε είναι live stream, είτε είναι κάποιο live stream δηλαδή, είτε είναι κάποιο βίντεο, ξέρω εγώ, για να γυρίσουμε, να το γράψουμε παρέα και να το γυρίσουμε, και να το γράψουμε παρέα, να το γυρίσουμε παρέα και να το ανεβάσω αργότερα, να το δείτε αργότερα. Οπότε ναι, πέρα από το Discord υπάρχουν κάτω στην περιγραφή και τα υπόλοιπα social media που, ακολουθώντας με εκεί πέρα, μου βοηθάτε πάρα πολύ, και αποκτάτε και κάποιο εξτρά υλικό, το οποίο συνήθως δεν ανεβαίνει στο YouTube καθόλου ή δεν ανεβαίνει με αυτόν τον τρόπο που ανεβαίνει στο Instagram π.χ. ή στο Twitter. Συνήθως στο Instagram. Στην υγειά μας δεν είναι χορηγία, είναι απλά μια πύρα που είχα στο ψυγείο. Θα το εκτιμούσα πολύ αν με χορηγούσαν, αλλά τώρα που ανέφερα για χορηγία, μου έστειλε κάποια στιγμή μια εταιρεία, θα δω, ίσως το κάνω και βίντεο. Μου έστειλε μια εταιρεία που φτιάχνει κάτι μπλουζάκια, και πάνω στα μπλουζάκια έχει διάφορα άρθρα από έγκυρες εφημερίδες, από παλιές έγκυρες εφημερίδες. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς το concept, και μου λέγε ότι ήθελε να συνεργαστούμε, και η αλήθεια είναι, ψάχτηκα λίγο παραπάνω και πρέπει να είναι scam, γιατί πρώτον δεν έχω και πολλές εικόνες που να φαίνομαι εγώ, και ένα από τα πράγματα που έλεγε στο email ήταν ότι τους αρέσει πάρα πολύ το στυλ μου. Λίγο δύσκολο. Και δεύτερον, για να προχωρήσουμε στη συνεργασία έπρεπε να τους απαντήσω σε εκείνο το email. Επιβεβαίωσα ότι μου στείλαν αυτοί μέσω Instagram,
Του στέλνω δηλαδή ένα μήνυμα πίσω, του λέω μου ήρθε αυτό το mail, θέλω απλά να επιβεβαιώσω αν είναι από εσάς ή όχι. Μου λέει ναι, είναι από εμάς. Απλά να προχωρήσουμε τη συνεργασία πρέπει να απαντήσετε σε εκείνο το mail. Το οποίο, εντάξει, μπορώ να καταλάβω ως ένα βαθμό ότι θέλουν να το έχουν σε ένα συγκεκριμένο αρχείο, σε ένα συγκεκριμένο mail όλες τις δουλειές και τα λοιπά. Εάν είναι να τα παρουσιάσουν σε μετόχους και τα λοιπά, μέχρι σε ένα σημείο ας πούμε το ψιλοδέχομαι. Αλλά όταν άρχισα να ψάχνω λίγο παραπάνω, σαν να μην έβγαζε και πάρα πολύ νόημα το όλο θέμα. Τέλος πάντων, απλά αυτό μια ιστορία έτσι να μοιραστώ μαζί σας. Υπάρχει πιθανότητα να το γράψω και σε βίντεο, να γράψω και τη συνομιλία και όλα, αλλά θα δούμε. Μην το παίρνει και πολύ της μετρητής. Λοιπόν, είναι ήδη 12 και 40 και θα μπω κατευθείαν στο παιχνίδι, να μην φλιαρώ πολύ ακόμα, και θα μπω κατευθείαν στο παιχνίδι γιατί δεν θα παίξω για πολύ. Μπορεί να παίξω και μόνο για 1,5 ώρα, θα δούμε πως θα πάει και το game, αλλά δεν είμαι για πολύ γιατί είμαι κουρασμένος. Ήμουνα σχεδόν όλη μέρα, όχι σχεδόν, ήμουν όλη μέρα σήμερα στη δουλειά, οπότε ναι. It wasn't that fun. Και δεν έχω και πάρα πολλά κουράγια. Θα παίξουμε το παιχνίδι όσο αντέξω και μετά θα κλείσω. Λογικά θα παίξουμε περίπου 1,5 με 2 ώρες max. Δηλαδή θα επιχειρήσω να είμαστε κάπου εκεί μέσα αυτό το χρόνο, 1,5 με 2 ώρες max. Μισό λοιπόν να επιβεβαιώσω ότι το παιχνίδι ακούγεται. Ναι, το παιχνίδι ακούγεται, ωραία. Και ξεκινάμε. Night shift. Continue. Θα πάμε να παίξουμε ξύλο τώρα με τους βρικόλακες απ' έξω. Στο σημείο που το έχουμε αφήσει είναι το σημείο που παίζουμε ξύλο τώρα. Γιατί όλο το προηγούμενο live ήταν πολύ ανάκριση και γενικότερα πολύ μπλα μπλα. Αυτό είναι πολύ ξύλο. Pembroke Hospital. Μόλις είχαμε πάρει την αποστολή, ήρθε η τέτοια νοσοκόμα και μας είπε ότι χρειάζεται βοήθεια εντός εισαγωγικών με κάτι εκεί πέρα που είχε, οπότε ναι, πάμε να τη βοηθήσουμε. Πάμε να παίξουμε ξύλο βασικά, αυτό είναι. Έτσι θα τη βοηθήσουμε. Απλά πρώτα θα πάμε να κάνουμε την αποστολή του πολίτη. Τι λες ρε? Φύγε βρε βλάκα από εδώ πέρα. Κάτι... τίποτα. Επίσης δεν θυμάμαι τα κουμπιά. Να πω σε αυτό το σημείο ότι τα σχόλιά σας τα διαβάζω από το κινητό, οπότε υπάρχει πιθανότητα να μου γράψετε και να μην σας απαντήσω αμέσως, γιατί το κινητό ναι μεν είναι δίπλα μου, αλλά καταλαβαίνετε είναι μια μικρή οθόνη, οπότε μπορεί να μην τα δω με τη μία τα σχόλιά σας. Ζητάω απλά μια μικρή κατανόηση άμα δεν σας απαντήσω αμέσως. Να μου ξαναγράψετε ή να περιμένετε λίγο παραπάνω μέχρι να απαντήσω. Αυτό το παίρνεις. Κάπως πως σημάδευα. Όχι, γάμο. Ωραία, αυτός ψόφισε.
Αλία. Πώς σημαδεύουμε όμως, δεν θυμάμαι πώς σημαδεύουμε γάμο του. Ωραία, τι είναι αυτό? A photograph of a smiling and loving couple with a few words written on the back. Milton and Pippa forever. Η Pippa έχει χάσει τον άντρα της. So, Mr. Hooks and... Μάθαμε στοιχεία. Πού είναι η Pippa? Αυτή δεν ήταν η Pippa? Και ο Μίλτον. Άρα μάθαμε στοιχεία και για τους δύο. Pippa saved, όχι. Think about it. Όχι. Pippa has felt unless. Όχι. Άρα το στοιχείο που πήραμε ήταν για αυτό. Να, Milton's reputation is... Με μπέρδεψε τώρα. Αυτό που πήραμε και διαβάσαμε ήταν στοιχείο κυρίως για την Pippa ή για τον Hooks? Milton and Pippa. Hawkins are an item. Those two have hidden their affections well. Okay. Άμα θυμόμουν και πώς σημαδεύαμε θα ήταν απίστευτο χρήσιμο για μένα. Όχι, λοιπόν, πάμε πρώτα Quarantine, ναι, οκ. Influenza, τι είναι αυτό? Οκ. Λοιπόν, πάμε πρώτα να κάνουμε αυτό που είναι στα 80 τόσα μέτρα. Οκ. Αυτό μπορώ να το κάνω και σε άσχετες στιγμές δηλαδή. Δεν χρειάζεται να είμαι σε combat ή κάτι τέτοιο. Πού? Α, είμαι εδώ. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Η Pippa. Your life in London. Δεν έχω ανοίξει τίποτα εδώ. Personal questions. Τίποτα. What? Goodbye, Nurse Hawkins. It's locked. It's locked, alright. Περίμενε, αφού έχω μια αποστολή δεν έχω. Θα με τρελάνεις. Πρέπει να ψάξω παντού και άμα τον βρω. Αυτό να ας πούμε. Αλλά δεν είναι κάπου συγκεκριμένα. Όχι, είναι κάπου συγκεκριμένα, απλά είναι πίσω. ...60, 55 μέτρα... Κάπου εδώ μου δείχνει ότι πρέπει να είναι, αλλά... Α,
Με το control, με το left control. Ωραία. Easy peasy. Έχει κανέναν άλλον εδώ? Όχι. Το νοσοκομείο. It's locked, all right. Μπορώ να περάσω από μέσα. Όχι. Άρα πρέπει να μπω κάπου εδώ. Τι έχω κάνει την αποστολή? Πώς πρέπει να πάω να μιλήσω με τον Μίλτον? Bring back the wallet to its owner. Ποιος είναι ο owner του? Τι είναι bug? Πού είναι όλοι? Μάλλον πρέπει να ολοκληρώσω αυτή την αποστολή και μετά. Ανά τους. Γεια άλλα εδώ, Μίλτον. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Found your wallet. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway, to remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Μάλιστα. Άρα για σένα, Milton, Nurse Hawkins are a couple. Άρα μπορώ να μιλήσω και με την Πίπα. Έχω όλα τα στοιχεία. Πίπα and Milton Hooks are a couple. Άρα πάω να μιλήσω και με την Πίπα. Λογικά τη στιγμή που στην Πίπα τα έχω όλα τα στοιχεία. Αυτή είναι η Πίπα? Όχι. Πού είσαι ρε Πίπα? Πάρε μου μια πίπα να κόψω το τσιγάρο. Στοιχημένο αίμα. Να την πίπα. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Your relationship with Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes, Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Nice. I can respect that. Και έχουμε ένα ακόμα κλειστό σε αυτήν. Επίσης δεν έχουμε μιλήσει γι' αυτό. Are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. Μάλιστα. And what about Milton Hooks? Για να δούμε. Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. Ναι. Goodbye, Anyway. Nurse Hawkins. Ωραία,
έχω μια ακόμα συζήτηση με αυτήν, αλλά ακόμα είναι νωρίς. Πάμε πρώτα στο Milton. Εδώ Milton, να δούμε αν ανοίξαμε κουβέντα και με σένα έξτρα, γιατί έχουμε και μια αποστολή να ολοκληρώσουμε μετά. Good evening, Doctor. Your relationship What's with going my... on between you and Nurse Hawkins? Paper's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. Μάλιστα. Bound by despair. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Great. Ooh. That was nice. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Και τι να κάνουν άμα έχουν αισθήματα You know how many ρομανάκα rules μεταξύ are τους. broken in this hospital every day just to keep it running. There's nothing wrong with what we're doing. That I'm with Milton. Do you know that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Κάτι κάνει ένα φλίκερ, δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Sorry. Where is it safe? Δεν μπορώ να του κάνω κάτι. Ωραία. Εδώ έχουμε τίποτα κλειστό ακόμα? Όχι, τα έχουμε ανοίξει όλα σε σένα εδώ. Έχουμε μόνο 2 κλειστά εκεί πέρα. Λογικά, εάν μιλήσω και με την πίπα τώρα, κλείνω και το τελευταίο διάλογο της πίπα. Αυτή είναι η πίπα. Πίπα! Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Doctor. Όχι, θέλω κάποιο διαφορετικού είδους hint, το οποίο δεν το έχω εκεί ακόμα. Ωραία. Goodbye, Nurse Hawkins. Και κάποια άλλη στιγμή. Λοιπόν, όχι, θέλω quests, αλλά θέλω... Πού είναι τα secondary? Αυτό νου τελειώσαμε. Succeed. Πάω να κάνω τις τρελής, που είναι να παίξει λίγο ξύλο. Track. Ωραία. Αυτή έχει ξύλο να πέσει, οπότε πάμε να κάνουμε αυτήν στα γρήγορα. Αυτινής είναι κάπου εδώ που είμαι τώρα, λέει ότι ακούει φωνές. Ακούω φωνές. Άρα κάποιον πρέπει να βρούμε εδώ και να το ξεσκίσουμε. Άνοιξε το. Με έκαψες ρε παλιομπάσταρδε. Θα πάρω λίγο αίμα πίσω εγώ. Ωραία. Πώς κατάφερα και πάω πιο σιγά τώρα? From Guard of Prewen Command Post East End Patreon Object Vampyr Activity Hospital has of new recruits had a rumor of the presence of a female vampire hiding in the Pembroke Hospital, London East End. All we have is her first name. Θέλμα. Α, τη λένε Θέλμα τελικά εκείνη τη βρικόλακα. Your mission is to discreetly go there and observe and
Suspicious activity conserving seed leech, then report directly back to us and we will decide what action should we take. Okay. Είχαν στείλει άτομα να παρακολουθήσουν ποιος είναι ο βρικόλακας όντως, δηλαδή δεν έλεγε ψέματα η τρελή, δεν ήταν και τόσο τρελή τελικά. Οπότε ναι, αυτή ήταν τη μέλη της οργάνωσης. Αυτό γαμάει. Αυτή η κίνηση της σκιάς. Αλλά κάτι έχω πατήσει πάνω στο... Α, με το Q πάει... Οκ. Όχι. Δεν ξέρω. Κάτι είχα πατήσει προφανώς. Να πρέπει να πάμε πίσω στη Στρελέγκο. Πούσισε μωρή τρελή. Όχι. Α, εδώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Okay. Makes sense. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, doctor. Έλα μωρέ που need black doctor. Tell me about the vampires. What do you really know? Α, Θέλμα λένε αυτή να. I saw one and he saw me. I watched him hunt and kill. I saw his terrible wounds heal as his victim died. And then I knew I was saved. You mean you actually saw a vampire? Here in London? Yes. And it has been the answer to my pain. I must drink and kill to regenerate my decaying body. I am a vampire too. Μάλιστα, περίμενα. Τα άνοιξα και σε σένα όλα. Thelma is affected by a Tard syndrome and believes she is a vampire. Thelma has witnessed a vampire kill a prey. Thelma is suspected by Prioen against to be a real vampire. Okay. Αλλά πιστεύουν όντως εκείνη η κυνηγή, ας πούμε, ότι μάλλον αυτή είναι βρικόλακας. You are a delusional woman. You know nothing about vampires. You could be in danger. You have no idea what problems your claim could cause if heard by the wrong people, Miss Howcroft. You must stop this nonsense now. Why fear the truth? Strange things live in the dark, Dr. Reed. Strange and ancient beings that were here before this island. Είναι γαμάτο όμως που το λέει σε εμάς αυτό. Λοιπόν, έχουμε ένα ακόμα hint που μπορούμε να βρούμε για την Θέλμα, Βίλμα, όπως το διάλογο τη λένε αυτή. I'll leave you, mistress of the dark, to your nocturnal activities. Ωραία. Λοιπόν, τι άλλο μου έχει μείνει? Δεν τελείωσε. Α, οκ. Οκ, άρα τώρα έχει το ξύλο το καλό, ας πούμε. Πρέπει να πάω 150 μέτρα μακριά. Οκ, οκ. Nice. Άρα γι' αυτό μου το έβγαζε αυτό πιο πέρα. Για να δούμε εδώ τι λέει. The citizen of London, careful, health, warning, okay. $18 level. Furious Skull. 18 level όμως θα μου γαμίσει το Vampyr Rome αυτός. Καλύτερα να μην πάω εκεί ακόμα. 12 level. Να το δοκιμάσω αυτό να. Θα σε δοκιμάσω. Αν δεν σου κάνω damage. Πολύ λίγο damage για να το.
damage κάνει αυτός. Wow. Πέθανα. Δεν είμαι ακόμα για αυτόν. Και ήμουν και αργός. Τα dodge μου ήταν απαράδεκτα. Τα dodge μου ήταν tragic. Αλλά κάνω πολύ ζημιά. Which is nice. Πολύ καλό. Δεν πεθάναμε τελείως. Α, εκεί είμαι και εδώ δίπλα, Ξέρετε τι, θα το δοκιμάσω άλλη μια φορά. Να γαμηθεί. Ανέβηκες level. Wow. Έλα ρε. Τι είναι, δεν έχω μάνα. Και πώς παίρνω μάνα? Α, δεν με κυνηγάει εδώ. Βρήκες το ευαίσθητο σημείο μου. Α, ώστε έτσι παίρνω μάνα. Όχι ρε μαλακά, έκανα μαλακία εδώ. Σε έχω. Σε έχω. Πω που το έχω μπαγκάρει άσχημα το παιχνίδι, έτσι. Όχι, όχι. Πω, τι λες τώρα? Back. Την έκανα την αποστολή. Αχα. Φύγατε εσείς από εκεί. Τέλεια. Ωραία, δεν ξέρω ποια αποστολή έκανα, αλλά την έκανα την αποστολή. Τώρα θα πάω προς τα εκεί, αλλά είναι πολύ δυνατή ρε γάμο το αυτή. Θα με σκοτώσουνε, φοβάμαι. Δεν έχει κάτι άλλο, μόνο αυτό να είχε. Το ψόφιο. Και τώρα έχουν μείνει αυτοί. Αυτή είναι πολύ ρε.
Δεν ξέρω, τους προσπέρασα. Καλά να πάθουνε. Καλά να πάθουνε. Κάπου μπήκα. Λεφτά. Μπορώ να κάνω investigate εδώ. Όχι. Αυτό δεν ανοίγει. Αυτό το έχουν ανοίξει άλλοι. Keep out λέει, αλλά δεν μπορώ να keep out εγώ. Citizens aim. Careful. The citizen may not survive the next night. Go check on him. Καταρχάς, έλα εδώ εσύ. Unknown. Από εδώ τι έχει? Αλλά από εδώ έπρεπε να πάω έτσι κι αλλιώς, έτσι. Αυτά. Level 13 και τα 2. Ναι. Ας πούμε ότι δεν τους είδα ποτέ. Εδώ. It's locked. Αμότο, θα το δοκιμάσω. Όχι. Fuck. That was stupid. Που έχει κάπου, έχει ένα ποντίκι εδώ. Κάπως. Πώς όμως? Με το G, με το T. Κάπως άλλαζες. Άστο. Κάπως και κάπως. Πάμε να παίξουμε ξύλο. Έλα και εσύ εδώ. Ωραία, έχω σχεδόν full τέτοιο. Οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω όλα μου τα skills. Ωραία, αυτός δεν έχει καταλάβει τι είναι. Don't touch me, του λέει. Δεν νομίζω ότι ακριβώς θα δουλέψει έτσι η μπροκολόβα. Είναι βρικόλακας. Ψιλοχέστηκε τι λες εσύ. Έρχομαι τώρα. Όχι. Όχι γαμώ. Αφού το πάτησα. Γαμώ το στάμινά μου γαμώ. Αυτός ήταν έξυπνος. Χρησιμοποιήσω την ίδια τεχνική σκιάς με εμένα. Τι πρέπει να ξαναπολεμήσω? Α, είμαι full όμως. Κάπου έχει κανένα ποντίκι εδώ. Δεν έχω άλλα ποντίκια. Κάμω του. Ποντίκια. Γεια σου μικρή μου φίλε.
Όχι, πάλι εδώ είναι. Να πάρουμε πάλι. Αυτό δεν το είχα πάρει νομίζω πριν. Ωραία. Αυτά ή τα πήρα και τα κράτησε, αυτά που ήταν στις δουλεύες, ή θα έχω μεγάλο πρόβλημα με το μπουφάνι. Ωραία, έκανα unlock την πόρτα και τώρα μπορώ να μπω και από εδώ. Ωραία, πάω να φάω ένα ποντικάκι. Ποντικάκι. This is despicable. Despicable, ξεδespicable. Μη μιλάς, τρώγε τα ποντίκια τώρα. Άμα είχα άλλο ένα ποντικάκι εδώ θα γάμαγε. Αλλά δεν έχω, δεν πειράζει. Άντε γεια. Ρε. Άι γαμίσου. Για κολοβρικόλακας. Στο διάλο. Σκουπίδι. Εντάξει, εμείς μόλις το σκοτώσαμε. Πώς ακριβώς θα μας εμπιστευτεί σε εμάς καλύτερα από το πλάσμα που σκότωσε αυτόν που πήγε να σε σκοτώσει, που είναι πιο δυνατό από αυτό που πήγε να σε σκοτώσει? Απλά ρωτάω, εγώ έχω μια απορία. Έλαβα. I can't believe I'm doing this. Κάντο και μην μιλάς καθόλου. Λοιπόν, μη έρχομαι παλικάρι μου. Εδώ είμαι. Μίλα μου. What happened? Who are you? It's all right, sir. You're safe now. A fellow Englishman. Thank you, sir. For a moment I thought those bloody heathens had killed me. What are you doing here? Kinda. This place is not safe. Μα αυτό το φλίκερ το κάνει μόνο στα cutscenes, δεν ξέρω γιατί ρε γάμο το. But those who still live here have gone completely bonkers. You're very lucky to be Bonkers. alive. Yeah, filthy immigrants. Fucking savages, every one of them. And now with this bloody fever, they're just animals. You can find safety of sorts in Whitechapel. If Okay. you're quick and cautious, you'll be able to avoid the savages. You rescued a citizen. He will return to his district the following night. Okay. Άρα αυτός είναι κάποιος που μπορούμε να τα πούμε, ας πούμε, αργότερα. Cold, loose blood quality. Α, εδώ δεν έχω γνωρίσει κανέναν. Είναι καινούρια περιοχή, η οποία θα κατά λάθος η αλήθεια είναι. Θα ψαχουλέψουμε λίγο. Γι' αυτό εδώ δεν θα τα χρειαστείς έτσι κι αλλιώς. I need someone who can read Readable this. text written in Braille alphabet. We just the title of Roman alphabet. Cure for blindness. Okay. Κάτι βρήκαμε εδώ. Επίσης, από ό,τι καταλαβαίνω, σε αυτή την περιοχή δεν θα έπρεπε να είμαι ακόμα. Είναι για μεγαλύτερο level περιοχή, αλλά τι να κάνεις.
This is despicable. Ωραία, πάμε να φύγουμε τώρα από εδώ. Το save έγινε. Άμα μου κάνει και full regenerate το health θα ήταν ακόμα πιο γαμάτο, αλλά δεν νομίζω ότι θα το κάνει. Παρ' όλα αυτά. Αυτοί είναι όλοι με όπλα. Step away, sir. Are you stupid? Leave me alone. Christ the leech, boys! Fuck you. Put an end to you! Ωραία. Όχι, με σκότωσε. Fuck! Δεν ξέρω αν χάνω κάποια XP. You will find there in very little than you will find there is very little that can kill a vampire. My friend, you have been offered... fuck. Δεν το πρόλαβα. Κάτι I have been offered, τέλος πάντων. Okay. Λοιπόν, εσύ με βλέπεις, έτσι. Fuck you. Κάτσε να σε φάω λίγο. Τι έγινε? Σκουπίδια. Σκουπίδια! Πάτε να τα βάλετε μαζί μου. Τίποτα. Από εδώ. Δεν έχω κάτι άλλο. Αυτός εδώ πέθανε μια φορά, δεν ξαναγίνεται. Πολύ καλό. Πάμε να κάνουμε και το main. Enter the old morgue. Πάω από εδώ, θα κόψω δρόμο. Μπα, πάω από γύρω. Δεν βαριέσαι. Ίσως βρω και κανένα ποντικάκι να φάω. Ποντικάκια. Πού είστε, ποντικάκια μου? Λοιπόν, εδώ είναι κάπου αυτό. Από την άλλη. Το παλιό νεκροτομείο είναι αυτό ή κάτι τέτοιο? Εδώ είναι. I cannot enter. Δεν είναι εδώ. Και τουλάχιστον η είσοδος δεν είναι από εκεί. Η είσοδος είναι από εκεί. Hello, I'm here. Here is Johnny. Ναι, αν αναρωτιέστε τι πίνω, πίνω καφέ. Δεν με πιάνει και τόσο άσχημα προσωπικά εμένα, οπότε κοιμάμαι κανονικότατα το βράδυ. Πήρα 10 XP μόνο και μόνο επειδή μπήκα εδώ μέσα. Which is nice. Δεν έχει τίποτα.
Θα βάλω αυτό. Δεν βλέπω κανέναν. Ξεκλείδωσε αυτή την πόρτα. Όχι ρε μαλάκα. Δεν ήθελα να βγεις. Ήθελα να την ξεκλειδώσεις. Γκαμότι. Εγώ και τα λογό μου. Γαμώ το κέρατό μου. Ωραία, άρα μπορώ να μπω τώρα από αυτή την πόρτα που μόλις βγήκα. Ωραία, την άνοιξα, μπορούμε να μπαίνουμε, βγαίνουμε πλέον. Κάτι είναι και αυτό. Δώσε μου άλλα 10 XP, τα δέχομαι. Come on. Come on, everybody, come on. Δεν μου έδωσε άλλα 10 XP, να ξέρετε. Εδώ δεν έχει τίποτα. 5 μέτρα, κάτι έχει εδώ. Καλά, θα παίξουμε ξύλο εδώ, θα παίξουμε ξύλο, αυτό είναι σίγουρο. Το αν θα έχει μποσάκι δεν ξέρω. Κάτι σε 5 μέτρα είμαι, δηλαδή είναι κάτι που είναι εδώ και μετακινείται. That is weird. Από εδώ μπήκα. Πήγα πρώτα εδώ. Βγήκα από εδώ, μπήκα εδώ. Ωραία, άρα δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ it's locked, alright. Μπορώ να μπω εδώ όμως. Έχει κανέναν εδώ? Τίποτα. Nothing. Δεν μπορεί να μην έχει τίποτα απολύτως. Μόνο για τα 5 νομίσματα μπήκαμε εδώ μέσα. Ολόκληρο κρυσφύγετο και έχει μόνο 5 νομίσματα. Αγαμήθητε. Έχει κανέναν άλλον ή μόνο εσείς εδώ? Σοβαρά τώρα? Α, δεν έχω τέτοιο. Καλά. Έλα μωρέ τώρα. Στο διάλογο κολό. Βρικόλακα του κερατά. Similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Ωραία. Αυτό εδώ. Πάρ' το να φτιαχτείς. Εκεί βιάστηκα, δεν υπήρχε λόγος. Φταίω, η αλήθεια είναι. I cannot enter. Locked, nothing. Ωραία, but I can enter over here. Πάρ' τα όλα. This key will surely grant me access to the basement. Ωραία. Στα υπόγεια είναι η θέα. Τι λες ρε? Στο διάλο. Κοίτα πόσο damage μου έκανε αυτή η μαλακιά. Επίσης αυτό το από πού ήρθε? Δεν ήταν εκεί πριν. It's locked. It's locked, alright. Ωραία, άρα εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Πάμε κάτω. Πάμε πάνω. Όχι, πάμε εδώ. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate and that might prove itself useful. Άρα έχει κι άλλο εδώ. Κάτσε να τελειώσει μια να πάω πάνω. Κι άλλους ορόφους εδώ. Τέλος με τους ορόφους. Αυτή η πόρτα είναι ανύπαρκτη. Αυτός μου έδωσε ό,τι ήταν να μου δώσει. Και πάμε κάτω. Πάμε στα υπόγεια. What?
Πού πήγες, μαδαφάκα? Έλα έξω να παίξουμε θέλω. Δεν θα σου γαμίσω το τάμπτυριρό. Έλα ψέματα, λέω, θα σκίσω τον πάτο. Καλά, έρχομαι εγώ σε σένα. Επειδή εσένα σε νιώθω ότι είσαι μάπα, θα σε σκίσω λίγο έτσι. Ωραία. Καλά το μάντεψα, ότι είστε ψόφιοι. Πλέον έχω πολλές σφαίρες, αλλά δεν θέλω να τις χρησιμοποιήσω ακόμα. Νιώθω ότι είμαι καλά με τον εξοπλισμό που είμαι. Ωραία. Τώρα σιγά σιγά πάμε να καθαρίσουμε λίγο τα δωμάτια. Έχει κι άλλον εδώ? Δεν βλέπω να έχει κι άλλον. Εσένα βλέπω μόνο. Αλλά και να έχει κι άλλο. Μην κάνεις και γάμισου σκουλικά αντέρα. Ας να τα βάλεις μαζί μου. Βρωμιάρι. Έχει κάτι άλλο εδώ. Επίσης όλο αυτό συνήθως μπορώ να τους δω με αυτό. Να το σου είναι. Κάτι άλλο εδώ. Αυτός εδώ. Office of Pembroke Hospital Medical Examiner. Report of Investigation. Samuel Connor. Race mail. Okay, no. Mr. Connor's injuries don't match the report. Okay. I'd better look into this. Αυτό που έχουν πει για εκείνον δεν ταιριάζει με αυτά που βρήκε αυτός. Επίσης ένα κολόχαρτο που βρήκαμε τώρα. Πού παίζει ρόλο? Βρήκαμε ένα χαρτί τώρα, αλλά λοιπόν, εδώ είναι αυτά τα χαρτιά. Death report, αυτό είναι. Dr. Corcoran Tippits, Nurse Gwyneth Prangett. Okay. Έχουν πει ψέματα για κάτι εδώ. Morgue, Underground Key. Okay, αυτό το έχουμε δει. Texting. Ναι, okay. Άρα μόνο αυτό δεν είχαμε δει. Μάλιστα. Και εδώ έχουμε μαζέψει παπάρια. 3 χαρτάκια μόνο. It's locked. Και η άλλη πόρτα που οδηγεί? Η άλλη πόρτα οδηγεί εδώ μέσα, το οποίο δεν βλέπω τίποτα. Ουφ. Οκ.
αυτό άχρηστο. Δεν πέταξες τίποτα. Είστε γέλα σκοπίδι. Μπες εδώ μέσα. Λογικά εδώ θα είναι το boss fight. Δεν θα είναι κανένας εδώ μέχρι να πάρω αυτά που είναι εκεί στη μέση. Α, όχι. Τελικά υπάρχεις. Αυτό είναι σαν το σκοπιδάκι, Όχι, fuck. Αλλά εδώ που μου ήρθες. Όχι, για μίσου. Θα το εκμεταλλευτώ ρε αρχίδι. These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. Αυτό ήταν ωραίο. Blood is so tempting. That is true, but we are not gonna be that kind of vampire. Sodium hypochlorite. Dangerous to administer, but efficient in the proper dosage. Nothing. Nothing. Εδώ μέσα τι έχει? Τίποτα. Τίποτα απολύτως. Εδώ που σκοτώσαμε αυτό δεν έχει τίποτα. Πάμε πάνω. Όντως τώρα. Μίσου. Αυτή η πόρτα δεν την κάνει καν register. Εδώ είναι για να κάνουμε τέτοιο. Αυτή η πόρτα δεν την κάνει καν register. Εδώ δεν παίρνει τίποτα. Εκεί δεν παίρνει. Εδώ παίρνει. Ωραία. Πήραμε μια φόρμουλα. Πήραμε μια φόρμουλα την οποία κάπως θα πρέπει να μπορώ να τη διαβάσω. But how though? Σίγουρα όχι εδώ. Και δεν είναι ούτε εδώ. Άρα πρέπει να πάμε εδώ λίγα στο bench. Crafting, you have enough components to craft a medicine treatment for fatigue. Fatigue. Μπορώ να κάνω ένα. Μπορώ να κάνω σίγουρα ένα. Analyze. Τέλεια. Θα πάμε να κάνουμε αυτό. Upgrade. Enhanced damage. Και αυτό είναι increase blood absorption. Absorb blood point when the weapon hits. Αλλά θα κάνει λιγότερο damage. Μπορώ να το κάνω αυτό. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Α, ναι. Μπορώ να κάνω αυτό, το οποίο θα κατεβάσει το damage του. Και τώρα πόσο blood παίρνει? Τώρα δεν παίρνει καθόλου. Fuck. Άστο, θα το κρατήσω. Δεν θα κάνω τίποτα. Πάω να φύγουμε από εδώ. Bring the medicine to Dorothy Crane. Ωραία, πάμε αυτά που έχουμε μαζέψει πίσω και θα κάνουμε λίγο ακόμα το detective. Τι ήταν αυτό? Βγήκε ένας άλλος από εσάς εδώ? Όχι, παπάρια.
Τσάμπα φέρνω κύκλους. Πάω να φύγω. Καλά. Ας τα διάλα. Σκαφιάρι. Ρε μουνί, αφού σε είδα. Α, περίμενα. Άστο, είναι 2, θα πεθάνω χωρίς λόγο. Πάω να φύγω. Άντε, γεια. Πάμε απέναντι, είναι το κανονικό νοσοκομείο. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο θα ανεβάσω αρκετό level. Sense. Πίπα, δεν θέλω την πίπα. Καταρχάς κάπου έχω κάτι στοιχεία εγώ για κάποιον. Για σένα έχω στοιχεία. Good evening, Dr. Strickland. And good evening. Όχι. Για ποιον έχω? Για κάποιον έχω στοιχεία για κάτι false. Για ψευδή. Α, πάρτα εσύ. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes. Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Thank you, nurse. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Okay. Desires decrease the blood quality of a citizen. Diseases. Diseases, ναι. Citizen. Use the correct medicine to heal them. Speak to the patient in the room behind Dorothy to check his medicine situation. His medicine situation, his medical. Good evening, Mr. Goswick. I'm okay. You're okay. You are not. Proceed to check the medical situation of the citizen. Healing a citizen will increase the blood quality and will reward you with XP. The health status of the district will also improve. Okay. Press E. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. You don't. Give medicine. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have... Okay. Ωραία. Το φτιάξαμε αυτόν. Life in London. How painful is your throat? How painful is your throat? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. Τι? Όχι. Δεν έχω ανοίξει τίποτα. Ωραία. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. Ωραία. Doctor. Good evening, Doctor. Έχω τίποτα για σένα? Δεν έχω τίποτα για σένα. Goodbye, Mrs. Γαμώτο. Fuck. Good evening, Mr. Σίγουρα δεν έχεις κάτι άλλο εσύ? Όχι. I have to go now, but don't hesitate to contact me if you need any. Ωραία. Θέλω να δω, όχι εδώ. Θέλω να δω λίγο τώρα που είναι αυτός. Να τόσο. Recovering. Ωραία, άρα αυτός είναι καλύτερα πλέον. Θα πρέπει να φτιάξουμε αυτόν. Fatigue και αυτός. Και έχουμε άλλον έναν. Εδώ έχουμε Albert Palmer. Αυτός είναι unknown. Αυτός είναι cold. Αυτόν το γνωρίσαμε όμως, το σώσαμε.
Dorothy Crane. Άρα η Dorothy δεν ανήκει εδώ. Η Dorothy ανήκει εδώ. Οκ, και έχουμε και αυτόν, Fatigue. Άρα πρέπει να φτιάξω 2 ακόμα θεραπείες για Fatigue people. Λοιπόν, κάπου έχω ένα παπάρα εδώ που δεν με συμπαθεί και δεν το συμπαθώ. Αυτός. Blood Temptation. Remember, citizens' blood will provide you a massive XP boost. Look for citizens of your mesmerize level or below and choose wisely. Λέω να μην πιω κανέναν, φίλε. Δεν θέλω... Αυτή ήταν που είχε κάνει τη false αναφορά. Όχι. Πώς είναι... Όχι εσύ... Εσέναν το δικό σου το βρήκαμε το μέξι. Good evening, Mr. Όχι. I'll leave you, Mr. Shit. Αυτός... Good evening. Evening. Όχι. About Miss Hawcroft's diseases. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all. Okay. While I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. Yeah. Thomas sees Thelma Hawcroft as living proof that there is hope for him. Okay. Εσένα σε βλέπω να σε μασουλάω, για να σου πω την αλήθεια. You let her bite you? You let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. You do realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Αυτός δεν έχει και πολύ mesmerize. Είναι στο ίδιο επίπεδο με μένα. Θα περιμένω να ανοίξω και τα υπόλοιπα hint αυτού. Αλλά σε βλέπω να σε μασουλάω εσένα. Να ξέρεις. Σε βλέπω να σου πίνω το αίμα. Απλά λέω να ξέρεις. Όχι, από εδώ βγαίνουμε έξω. Πού στο διάλογο είναι οι υπόλοιποι? Εδώ δεν βλέπω κανέναν. Εδώ δεν κρύβεται κανείς. Εσύ για άλλα εδώ. Αυτός νομίζω ότι είναι που είχε πει ψέματα. Not exactly that good for you, I'm afraid. Α, δεν είναι αυτός. Fuck. Εσύ, έλα εδώ. Hello. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening. Αυτή είναι η πίπα. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο για την πίπα. Όχι, δεν θέλω πίπα τώρα. Πού είναι, κάποιος είχε πει ψέματα, αλλά... Πού είναι, ψάχνω μία νοσοκόμα και ένα γιατρό που είχαν πει ψέματα.
Νάτε, αυτή η νοσοκόμα είναι. Good evening, Nurse Brannigan. Good. Ωραία. Εδώ έχουμε τελειώσει. Και εδώ δεν έχω τίποτα. Τι άλλο. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Περίμενε, τώρα λίγο τρελάθηκα τώρα. Περίμενε, εγώ βρήκα... Όχι εδώ, εδώ. Εγώ βρήκα Death Report, το οποίο είναι από Nurse Gwyneth και Tippets. Dr. Corcoran Tippets. Αυτός δεν είναι εδώ, ο Tippet. Αυτή είναι η Gwyneth και αυτός είναι ο Tippet που είναι κάπου πήγε τέλος πάντων. Αυτός. Τι διάλογο. Πώς και δεν έχω κάτι καινούργιο. Τι έκανα. Investigate Citizens Action. Οκ. Με το δεξί κλικ. What? Τι έγινε? Δεν έπρεπε να το μιλήσω εδώ μέσα. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? Για κάποιο λόγο πάγωσε. Goodbye, Dr. Tippett. I don't know. Fuck it. Λοιπόν, στο χάρτη έχουμε... Όχι. Fuck. Τα κουμπιά σου παιχνίδι. Χριστί. Fuck it. I'm gonna go up to my room. I'm gonna level up. I'm gonna go up to my room. I'm gonna level up. Από την άλλη είναι το δωμάτιο μου. Όχι, δεν είναι από την άλλη το δωμάτιο. Καλά πήγα, απλά δεν είναι εκεί πάνω. Εσύ έχεις ανοίξει πόρτα. Αλλά εσύ θα περιμένεις τώρα. Γιατί τώρα πάω. What the fuck? Μπορώ να μπαίνω και να βγαίνω πλέον από εδώ όταν είναι βράδυ. Nice. Λοιπόν, για fatigue δεν μπορώ να φτιάξω άλλο. Χρειάζομαι sodium hypochlorite salts. Εδώ είπαμε ότι δεν θα κάνω κάτι για την ώρα. Και κάντα recycle όλα αυτά. Τέλεια. Τώρα fatigue. Έχω 2 για fatigue. Εγώ 2 θα φτιάξω για την ώρα. Εσένα δεν μπορώ να σε ανεβάσω εδώ. Μπορώ όμως να σε ανεβάσω εδώ παπάρια. Αυτό είναι 58, αυτό είναι 82 damage. Αλλά αυτό είναι πολύ πολύ πιο γρήγορο. Εδώ μπορώ να ανεβάσω όμως το τέτοιο. Το damage, αλλά 10%. Και θα πάει 74. 74, 82 είναι αυτό, αλλά στάμινα θέλει πολύ παραπάνω στάμινα. Αυτό θα κάνει λίγο λιγότερο, αλλά πολύ λιγότερο στάμινα θα χρειαστεί. Μπορώ να κάνω άλλο ένα, όχι. Μπορώ να κάνω αυτό άλλο ένα. Ωραία, πάμε να αλλάξουμε πάλι τα όπλα. Τα οποία πώς τα άλλαζες? R U G H. Κάποιο ήταν, να το, με το C και το Z. Τέλεια. The flower's dying. It needs water. It needs water. Βάλ' του νερό άμα needs water.
Σύψεις. Είναι και ένας που έχει σύψεις, σωστά. Για περίμενε. Να δω το κατάλογο με τους ανθρώπους. Λοιπόν, εσύ recovering, άρα δεν έχεις κάτι αυτή τη στιγμή. Τέλεια. Εσύ είσαι fatigued. Chloe Cox. Ναι, και έχω εσένα που δεν ξέρω τι έχεις. Κάτι έχεις αλλά δεν ξέρω τι έχεις. Εσύ είσαι κρυωμένος. Treatment for cold, άρα μπορώ να φτιάξω ένα treatment for cold για την ώρα. Και έχω και εσένα που είσαι fatigue, άρα να φτιάξω ένα treatment for cold. Ωραία, για την ώρα χρειάζομαι ένα treatment for sepsis, treatment for anemia, treatment for cold. Μπορώ να φτιάξω ένα. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να πάω. Καταρχάς θέλω να πάω εδώ. Να ανεβάσω λίγο τα skills μου. Να ανεβάσω και αυτό. Να τελειώνω για να μπορώ να κάνω πολύ damage. Αλλά θέλω να παίρνω αίμα ρε γάμο το blood. Body condition. Physical pro-wise. Endurance. Increase your stamina. Θα το χρειαστώ το stamina, αλλά not that much at this moment. Get rich bag. More bullets. Syringes. Medical bag. You can now carry 3 serums on you. Yeah. Blood capacity. Increase your blood capacity. Let me increase my blood capacity. Το οποίο increase your blood capacity. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό, αλλά είναι passive. Άστο μια έτσι για να δω τι κάνει. Big thirst. Increase your blood absorption when using bite in combat. Ok. Νομίζω ότι κατάλαβα τι κάνει αυτό. Αυτό είναι να χρησιμοποιήσουμε τα skills. Αυτό είναι το stamina. Fast regeneration. Fifth. Increase your life regeneration when using bite in combat. Increase the damage inflicted when using bite in combat. 100% όμως. 100%. Είναι ένα good rate. Spring damage. Your performer supernatural move to your target and cause damage upon landing. Shadow Veil. Toggle drain your stamina with shadows and become invincible to most enemies. Moving in the state will drain more stamina. You will exit the shadows if you attack or dodge, or when your stamina is empty. Για την ώρα δεν θα ασχοληθώ με αυτά. Να ανεβάσω. Λοιπόν, θα ανοίξω και εσένα. Γιατί εσείς κοστίζετε πάρα πολύ. Αυτό είναι level 2 έτσι. Άρα αυτό μπορώ να το ανοίξω ουσιαστικά. Μάλιστα. Και αυτό level 2 μπορώ να το ανοίξω. Οκ. Confirm. Αυτό σημαίνει ότι κοιμηθήκαμε ας πούμε τώρα. Major Dixie, given every night the consequences of your actions may improve or degrade the district health status. It can also be
degrade due to diseases spreading among citizens. Okay. Major districts event. The more lives you take, the unhealthier the district becomes. If a district's health status drop below the critical threshold, it will plague into chaos. It is for you to decide of a district fate. Okay. Όχι, what fuck. Τι crash μωρέ μαλάκα τώρα, σοβαρά. Sorry ρε guys. Πω. Shit. Λοιπόν, θα μπούμε λίγο ακόμα, γιατί αυτό είχε ενδιαφέρον, ελπίζω να κράτησε το save. Γαμώ τα flicker που έκανες όλη την ώρα. Λοιπόν, ξαναμπαίνω επί τόπου. Για να δούμε. Εντάξει, εδώ πέρα τρέχει με 2000 σχεδόν FPS στο loading screen. Όταν μπαίνει μέσα στο παιχνίδι το κάνει, για κάποιο λόγο πέφτει στα 60 μόνιμα. Να, ας πούμε από εδώ και πέρα είναι στα 62 βασικά. 61-62 μόνιμα. A rat in the hospital. Continue. Ωραία, πες μου ότι έχει κρατήσει τα skills. Ωραία, έχει κρατήσει τα skills, έχω ανεβάσει τέτοιο. Επίσης κατάλαβα τι είναι το blood capacity. Live. Κατάλαβα τι είναι το blood capacity. It's locked. It's locked. Τι ξαναγέμισαν αυτά. Μα ξαναγέμισαν, φέρτα εδώ. Φέρτα εδώ ψυχούλα μου. What? Πώς γίνεται να τα βρήκαμε αυτά εκεί, ας πούμε όλος τυχαίως. Elwood's medical files. Mail. Dr. Tippett, followed by Dr. Tippett. Status of date of issue September. Release to be determined. Note: the patient's face has been heavily burned and disfigured by a bomb during the war. Even with the use of the strongest sedatives, he affirms to regularly endure severe pain from the wounds, as if the flames are still burning under the skin. He says, examinations of the cicatrized tissues, λογικά επιθύλιο ιστό εννοεί, cicatrized, show no trace of inflammation, inflections or swelling. Scars and clean. Could it be a case of persisting nerve damage? The patient never causes to blame himself for his disfiguration. Could it be a case of guilt of the survivor? Phantom pain manifesting as a punishment for not dying with comrades. Okay. That was a little bit brutal, but okay. Ουσιαστικά έλεγε ότι μήπως αυτός ο καμένος κάτω που φωνάζει ότι λέει συνέχεια πονάω και πονάω, μήπως είναι κάτι ψυχωτικό, είναι κάτι στο κεφάλι του, ξέρω εγώ, ή όντως πονάει, απλά είναι κάποια νευρολογική υπάθηση που ακόμα δεν γνωρίζουμε στα σίγουρα, ή
πώς λέγεται, είναι στο μυαλό του ότι πονάει λόγω του ότι δεν πέθανε μαζί με τους συναδέλφους του στο πόλεμο. Νιώθει ας πούμε σαν μια ενοχή. Ωραία, έχουμε real cause of your injury. Why do you feel responsible for the injury, Thomas? What really happened? I wasn't disfigured by any German shells. It happened during my leave. It was an accident. Why the lie? What really Tell happened? me what really happened then. I went with a whore in Rouen. Dead drunk I was. The hotel was a shithole. There was a fire that night. Did you start the fire? Were you trying to avoid going back to the front? That's not uncommon, you know. No. It's just that I was asleep when the flames reached the room. The girl was long gone. Bitch never woke me up. Left me to burn. Okay. Ήτανε με μία πόρνη και τον άφησε αυτή να καεί, ξέρω. Why lie about it? Come on. It's one thing to come back disfigured by the Germans. And it's another to get injured in an accident that could have happened to anybody. Okay. Surgery could help you. Beauty is not everything. You can't hide forever. Το you can't hide forever δεν μας πέφτει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος να είναι τέτοιο. Beauty is not everything. True. Though, still, surgery could help you. Θα πω αυτό. Reconstructive surgery has been very successful for some soldiers. I don't want to wear a bloody mask for the rest of my life. I'd rather stay here and just be forgotten. Okay, fail. Άρα το ένα hint που είχαμε για αυτόνα δεν μας βγήκε σε τίποτα. Εσένα σε βλέπω να σε μασουλάω πάντως σύντομα, να ξέρεις. Να γνωρίζεις σύντομα εσύ. Hello again, Doctor. Έχω τίποτα για σένα? Όχι. Εσύ είσαι σαν ανοιχτό βιβλίο, δεν έχω τίποτα πλέον για σένα. We'll talk again later. Πάει και ο Χάμπτον. It's locked, all right. It's locked. All right. Πάμε εδώ σε αυτήνα. Good evening, Mr. Να δούμε τώρα που πέρασε μία μέρα αν έχω. Tell me about Thomas Elwood. Tell me, Thelma, why do you feel so attached to Mr. Elwood? Why him? I'm not sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. We've both suffered so much. He's the only mortal I find interesting. You plan to make him a vampire. You plan to make him a vampire. You plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? I'm not that cruel, Doctor. Ωραία, αυτό είναι καλό. Would you say you and Mr. Elwood are romantically involved? No. No, Thomas is a delicate soul. Even though he disguises it. But I am not the woman he needs. No, for I am a vampire, Doctor. Okay. Δεν έχω τίποτα για σένα. Ουσιαστικά με σένα τελείωσα. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Σένα μάλλον σε βλέπω να σε κάνω και σένα βρικόλακα σύντομα. Εσύ. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening. Αυτή είναι η πίπα. Λογικά δεν έχουμε τίποτα να πούμε με αυτή. Έχουμε ένα hint ακόμα που πρέπει να βρούμε για αυτήνα. Ναι, ένα hint ακόμα μας έχει μείνει. Αυτή δεν είναι και καλύτερη, αλλά δεν είναι και πολύ κακιά, ας πούμε, εντάξει. Εσύ εδώ παπάρα, για άλλα λίγο εδώ. Shut up, you are quite busy. Έχω δύο hint ακόμα για σένα, τα οποία δεν έχω ανοίξει τίποτα. Fuck. Ελπίζω να έχω κάτι. What can you tell me? Every day News on... it seemed
What can you tell me about... This hospital was founded... Can you be more specific? Well, veterans, the Αυτά... What can you tell me about Αυτή δεν νομίζω ότι έχουμε μιλήσει. Για μισό λεπτό. Everyday folk don't know how bad it is. The papers certainly won't tell them. Not as long as the war is raging on anyway. Sorry για αυτό ρε παιδιά, δεν ξέρω τι στο διάλογο έχει πάθει. Λογικά είναι λόγω του upgrade του OBS που δεν έκανε. But that was only last summer. It returned with a vengeance just over a month ago. Ωραία, κάτσε να ακούσουμε και αυτή τη συζήτηση που δεν έχουμε ακούσει. This hospital was founded to help the East End poor and needy. But since the war and the quarantine, we've had all manner of folk. Can you be more specific? Well, veterans, the elderly, dock workers. We even have a few mental patients. If there's space, we take them. Okay. Αυτή όντως φαίνεται πολύ καλή. Personal question. You worked here for how long? For how long have you been working here, Nurse Crane? I first volunteered at the Pembroke in 1911, a few months after Dr. Swansea was appointed. And before you arrived here? If you must know, this was my first job. Good. Are you in charge? Well, Dr. Swansea certainly has confidence in your abilities. Are you in charge of the nursing staff? Not in an official capacity, but the Pembroke doesn't always work above board, so to speak. What about medical protocols? What about medical protocols? Dr. Reed, we don't have the money and resources here at the Pembroke like they do in the West End. We do what we can. Ωραία. How is the duty roster organized? Everybody works until they can't. If there's time, they'll eat a meal and shed a silent tear. I'll see you later, Nurse Crane. Thank you, Nurse. Εσένα μιλήσαμε. Αυτό δεν θα το χρειαστείτε. Για πες εσύ αν έχουμε κάτι καινούργιο εδώ με σένα. Όχι. Όχι, έχω ένα hint ακόμα που μπορώ να βρω για σένα. Για την ώρα nothing. Για έλα εσύ εδώ. Good evening. And good evening. Έχω κάτι με σένα. Δεν έχω κάτι καινούργιο για σένα. Και εσύ πολύ μυστικά. Δεν μ' αρέσει ούτε εσύ. Ο γλίτσας. Εσύ ο γλίτσας και ο άλλος ο παπάρας που μου πάει κόντρα συνέχεια. Μ' αρέσει κανένας από τους δυο σας. Λοιπόν, φέρτε εδώ. Τι ήταν αυτό? Τίποτα. Τα έχω πάρει ήδη. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε αυτός έξω. Ρε παιχνίδι, γιατί το κάνεις αυτό τώρα? Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Fuck. Έχει κάτι εδώ χρήσιμο? Όχι. Εσύ. Με σένα έχω κάτι. Τώρα είμαι επιταμένος. Έχω δύο ακόμα hints για σένα που μπορώ να βρω κάποια στιγμή. Goodbye, Milton. Ωραία, φύγε Milton από τη μέση. Τώρα αυτό εδώ δεν έχει τίποτα. Κάπου έχω πάρει 20 XP, αλλά δεν ξέρω πώς και γιατί. Εδώ δεν είναι κανένας πλέον. Για άλλα λίγο εδώ, γιατρέ. Να τα πούμε ένα χεράκι. Πάλι δεν μπορώ να το μιλήσω. Περίεργο. Goodbye, Dr. Tippett. Anyway, λοιπόν. Πέρα αυτό εδώ. I'm tired of your shit, Clay. What the fuck did you do? Are the bloody dog are gossip about how my husband has just got the stupid kid. How many times did I tell you to count to 20 before drawing your blade?
How can we expect to do proper business and have people obey if you keep on killing everyone who dares to cross you? Now rumors say some blokes from the dead's family are looking for you, and one of them even swore to kill you. Don't come home tonight. I've seen strange men patrolling the streets. They may be some commie militia or something like the scent of arrest you. Go to a safe place for a few days. Maybe go to the hospital or Whitechapel. Make yourself feel sure for once by checking if any business could be settled over there. When the situation is calm, I send a wet body boot boy so that you know to come back. Edwina. Και ήταν εδώ αυτό, έτσι. Chloe Cox. Αυτός που έχει και το fatigue. Αυτόν που αφήσαμε ζωντανό. Ωραία, πού είσαι, κόρη? Κάπου είναι αυτός τώρα. Νάτος. Κατουράει. Good evening. Αλλά είσαι παπάρας, έτσι. Still working at night, I see. I like that. And why is that? People who don't sleep at night always seem more alive to me. More interesting, one way or another. You're lucky to be alive, Mr. Cox. I hope you're starting to take better care of yourself. This place is full of sickness and decay. How could I get better in such a dump? Give medicine. Consider yourself lucky that I'm treating all of my patients equally. Ναι, αλλά αυτόν θα το φάμε σίγουρα. Don't play the innocent with me. I'm sure you have good reasons to act this way. And also weaknesses that can be exploited. Για μιλήσουμε λίγο και με σένα. Do you ever think about that poor fellow I saw you push in the water? The wound he gave me will make sure I don't forget him. Still fucking hurts. Boss had cut me good. Did he want revenge? What did he want? Revenge? I recently had to kill his brother. Poor arsehole thought it would be easy to return the favor. Okay. Survive at all Only the costs. strongest survive, then. Survival at all costs. Is that all you think about? I'm the toughest bastard you'll ever meet, Dr. Reed. And I don't give a fuck what you think of me. You almost died, that man was determined to murder you. You almost died. What a surprise. The first time I met him, he nearly shit himself. Fucking coward. I guess revenge gives you balls. Μάλιστα. Εσύ είσαι σίγουρα το επόμενο μου γεύμα. How is your hospitalization going, Mr. Cox? This is a shitty place with shitty staff. But as long as I'm treated all right, I'll be fine. What's wrong with the staff? What's wrong with the Pembroke staff? That bastard you sent to bring me here, Milton. I thought he was going to break all my bones before I reached my bed. I see. Any other smart comments? The nurses aren't too ugly. Especially that foxy one, Nurse Crane. Pretty brunette, tough attitude, all like that. Μάλιστα. What's wrong with the hospital? Come on, Dr. Reed. The place is a dump. Smelly, sad, and dirty. But you're alive thanks to the efforts and dedication of the staff here, aren't you? What are you expecting, a medal? I thought that saving lives was just part of the job. Must be an unsatisfactory profession at this time, I'm sure. Σένα δεν σε βλέπω να κρατάς και πολύ. Και έχω και όλα τα μυστικά σου. About your wife. What can you tell me about your marriage, Clay? Marriage is the sweetest cage, they say. Well, I found myself locked in one with a wild animal.
You mean your wife keeps you on your toes? No, I mean we both have claws and we both love to bite. Μάλιστα. Am I right to assume your wife's letter pissed you off, Clay? I was so mad I threw away the knife she got me when we got married. Your wife gave you a knife as a wedding present. That knife has always been my lucky charm. If I'd had it in my hand when I got stabbed on that pier, I'd not have been wounded. Μάλιστα. A lucky charm. Don't you want it back? Do you want it back? I don't need it here, but if you'd be kind enough to bring it to me, I'd be really grateful. A grateful Clay Cox? I might just find your knife and bring it back to you to see that happen. I can give you directions, but I'd be surprised if you managed to find it. My hideout isn't meant to be found easily. A lucky charm? I never would have taken you as the superstitious type. We all have our flaws, Doc. Mine's to have my weapon of choice for when the really dirty business comes around. How long do you think you can escape the law, Clay? I know this city like the back of my hand, Doc. I know its streets, who to pay, who to avoid, and who to bully. I won't get caught. We must all We play can't a escape the price. consequences of our actions. The past catches up with us in the end. I ain't afraid of death. I don't hide who I am. I live my life honestly, which is more than I can say for most folks. And who are you then? I'm the leader of the Wet Boot Boys. One day I'll leave this shitty place and punch in the face all who thought I would not come back. Ωραία. Άρα πήραμε λογικά όλα σου τα στοιχεία εσένα, ναι. Clay is married to Edwina Cox. Clay instead to remain a gang leader after his recovery. Ωραία. Εσύ τελείωσες. Clay considered the knife his wife gave him as a lucky charm. Clay had murdered the brother of the man who tried to kill him. Ωραία. Εσύ θα πεθάνεις σίγουρα, αλλά πρώτα θα βρούμε το μαχαίρι σου για να πάρουμε το reward και μετά θα πεθάνεις. Και θα περιμένουμε να γίνεις εντελώς καλά, ώστε να πιούμε έτσι pure αίμα. Τώρα θέλω να έρθω και σε σένα, για να σε κάνω και σένα καλά. Goodbye for now. Nice. Ωραία, εδώ πέρα έχω κάποιον άλλον που είναι... η detail. Ας πούμε, το είδαμε. Αυτό το πήγα 2. Body condition, health 2. Με το 3 είναι τα νύχια. Με το 1 είναι η καρδιά. Θέλω. Τι στο διάλογο θέλω. Θέλω το χάρτη. East End. Πώς στο διάλογο το πάω. Εδώ θέλω να πάω στο The Docks. Και για να πάω The Docks πρέπει να πάω εδώ, να περάσω εδώ ή εδώ. Όχι, από εδώ θα πάω. Άρα έτσι όπως είμαι, όλο ευθεία και είμαι στο The Docks. Σωστά. Μπορώ να πάω από εδώ. Ποιος είναι αυτός? Please, sir. I need help bad. What's going on? I'm Blight, sir. Newton Blight. I've lost my mate. Can't find him anywhere. I'm Dr. Jonathan Reed from the Pembroke Hospital. Please, calm down and give me more details. Oswald and myself were both infantry, sir. We were en route for the hospital, but we had a disagreement.
and Oswald ran off towards the canal. How long have you been searching for him? I can't go there. Too many rats by the water. Fucking rats. Όντως τώρα φοβάσαι τους αρραίους. Can't stand them at all. Don't be ashamed, Mr. Blight. Many soldiers who survive the trenches suffer from musophobia. I'll see what I can do for your friend. About yourself. Δώσε μισό λεπτό να το ρωτήσουμε και λίγο αυτό, γιατί πρώτη φορά τον... We served in the same regiment, sir. Taking care of each other since we came back from the front. Okay, what are you doing here? This is a dangerous part of town. What are you doing here? We were looking for the Pembroke Hospital. We both need help. Treatment, I mean. To get some sleep. Just need to feel better, sir. Also, about your friend. What can you tell me about your friend? His name is Oswald Thatcher. We survived the war together. Κάτι μου λέει ότι είναι αυτός που σκότωσε ο άλλος. Nervous and quite fragile since we came back from the war. Okay. Your friend's Where vacation. was your friend the last time you saw him? He went down by the canal. He didn't want to go to the hospital. I think he went to the sewers on purpose. So I couldn't go after him. Μάλιστα. Do you need medical attention, sir? No thanks, sir. Unless you're able to get rid of every rat in London. Not yet, but soon. Ωραία. Αυτός ανήκει εδώ. Άρα μας έχει μείνει άλλος ένας που δεν έχουμε βρει ακόμα και ολοκληρώνω το status εδώ πέρα. I have all the information I need for now. If I find anything out about your friend, I'll let you know as soon as I can. Thank you, Dr. Reed. Ωραία. Από εδώ λογικά δεν μπορώ να περάσω, έτσι. It's locked. It's locked. Μάλιστα. Το ανοίγουνε. Βεβαίως και ανοίγουνε. Λοιπόν, πάω να γιατρέψω τον άλλον, εάν μπορέσω. The docks. Να πάω όλο εδώ ευθεία. Καλά πάω. Αυτό είναι καινούριο σπίτι. It's locked, all right. Ναι. Άρα πρώτα πρέπει να σκοτώσω αυτούς εδώ. Οι οποίοι αυτοί εδώ είναι 10, 11. Και πηγαίνοντας προς τα εκεί πάω στα docks. Ωραία, ξέρετε τι. Όταν σταματήσεις να κινείς εσύ, τελείωσες. Εκεί μια χαρά είσαι κούκλος. Α, δεν έχω... Fuck, δεν έχω αίμα. Ain't safe here for a gentleman. Steady, boys! Got one of them here. Bloody leech! Τι έγινε? Bloody leech. Δεκατρία, 12. Και δεν μπορώ να δω αυτόν εκεί στη μέση. Shit. Ωραία, έτσι κι αλλιώς όμως από εδώ θέλω να πάω. Αυτό. Nothing for me over here. Εδώ. Nothing. Εδώ. Εδώ πάω στα docks. Όχι, εδώ
δεν πάω στα docks. Από εδώ πάω στα docks. Εδώ από τη γέφυρα. Λοιπόν, θα βάλω το παλούκι. Φύγε. Αστέ διάλο. Damage αυτή η μαλακία που με βαράσει. Άντε ψόφα. Πέταξες και εσύ πράγμα. Που εδώ είμαι στα docks. Ακόμα δεν θεωρείται docks. Στα docks είναι. Ωραία, άρα πρέπει να πάω όλο ευθεία. Κάποιον ακούω από εδώ. 14. Τέτοια μου. Λοιπόν, έτσι να σου κάνω ένα stealth attack πρώτα. Άντε γεια. Άντε ρε πλάκα. Α, εσύ είσαι ο αρχηγός, Όχι, fuck, ήτανε μαλακή αυτό που έκανε. Ήταν μαλακή αυτό που έκανα. Ήταν μαλακή αυτό που έκανα. Να. Τώρα είσαι μόνος σου? Όχι, είναι και δύο. Λοιπόν, πάρε αυτό εσύ. Όχι, what? Τώρα μου κάνεις πλάκα. Ωραία, θα φάω εσένα. Εσένα θα σε φάω με παλούκι. Έλα μωρέ μαλάκα τώρα. Με εκνευρίζεις. Ωραία, θα προσπαθήσω το άλλο. Θα χτυπήσω πρώτα με τη σκιά αυτή το μεγάλο. Να του κάνω όσο περισσότερο damage μπορώ. Και μετά θα αρχίσω να παίζω μπάλα με το μικρό. Λοιπόν, εσύ εκεί ο Καριόλης. Σημάδεψε εδώ το πούστη. Πλησίωσε εδώ ένα λίγο ακόμα. Ωραία. Ωραία. Τώρα είμαστε μόνο οι δυο μας. Όχι. What?
Όχι. Με φάγει σκιά του γαμώτο. Άστο. Εδώ ξανά επιχειρώ. Πάω πίσω, πάω να φάω τους ανθρώπους. Θα πάω βασικά ευθεία, θα φάω μόνο τους ανθρώπους. Θα πάω πως σώσω τον άλλο το Vlax. Εκτός εάν... Για να δοκιμάσω αυτό. Λοιπόν, θα δοκιμάσω αυτό. Θα πάω σε αυτόν. Stun, hit. Όχι. Αντιγάμι σου. Σκουπίδι της κοινωνίας. Woohoo! Ordered by Dr. Aorus Strickland. Pembroke Hospital. List of substance and ingredients. Lachma, preparing medical opium, sodium hypochlorite. Okay. Opium is one of the main ingredients of Strickland's medication. Never a good move. Ωραία. Αυτό πρέπει να πει ότι μάθαμε κι άλλο μυστικούλι. Φέρε και εσύ εδώ τα καλούδια σου. Οκ, αυτή η ικανότητα είναι γαμάτη. Ποντίκια που έχει. Να βρω κάπου ποντίκια. It's gonna be great. Πού εδώ? Πού με πας? Πού με πας καρδιά μου? Πού με πας? Όχι, δεν θέλω να πάω από εκεί. Άρα πάμε από την άλλη. Εδώ. Έχουμε τέτοιους παπάρες. Όχι. Fuck. Πού στο διάλο είναι? Σου άρεσε? What the fuck was that? Φέρε μου εδώ λίγο παραπάνω αίμα εσύ. Σοφά ρε βλάκα. Αχ, ωραία. Αστέρια, αλλά κοπρίτες. Εδώ πρέπει να έχει κάτι καλό. Εντάξει, δεν ενθουσιάστηκα και πάρα πολύ. Εδώ τι έχεις?
Οπ, στοιχείο, όχι. Απλά ένα νεκρό σώμα. Klein Mine. Και από εδώ πάω στα docks. Σωστά. Εδώ όμως εδώ έχω, αυτό είναι 8, αυτό είναι 10. Σιγά το τέτοιο. Αλλά εδώ ναι, θα πάω, δεν γαμιέται. Νομίζω ότι δεν πάει και πολύ παραπέρα. Λοιπόν, κάτσε να σου πιω εσένα λίγο το αίμα. Λάθος. Αυτό θέλω. Μη βαράτε. Τι γάμο. Nothing. Για να με φτιάξω λίγο. Αυτός εδώ είναι από κάποιο είδους αποστολή ή κάτι τέτοιο. Όχι. Αυτό ήταν απλά ένα κορμί. Συνεχίζει κι άλλο από εδώ. Πάει πολύ. Είστε 10 και 9. Λοιπόν, εσύ ο 10. What? Έλα μαλάκα, τώρα αυτό ήταν μαλακία. Γαμίσου. What? Νίκησα τους δυνατούς. Νίκησα πριν 3 και έχασα από αυτούς. Fuck. Νόστο, θα πάω από την άλλη. Δεν συνεχίζω καν πλέον από εδώ. Αλλά από την άλλη... Α, όχι, είναι όλοι μαζί αυτοί, αποκλείεται. Ποιος εσύ, φιλαράκο? Who the fuck are you? Don't you see I'm busy here? Dr. Jonathan Reed, that's who I am. And who are you? Ah, some fancy gentleman we've got here. Clear off. We don't want strangers on our streets. So you won't tell me your name then? The name is Booth Digby. Maybe I'll ask my boys to break 1 or 2 of your bones, just so you remember it. Really? That tough, huh? Are you some kind of vigilante patrolling these streets at night? Something like that, but the police aren't in charge here. We are, see? What is your So, gang? Tell me about your gang then. What? Have you got a death wish? You really want me to answer that? Well, yes. You seem so proud of your status. Why not tell me who you're working for? Oi! I'm the boss, all right? The wet boot boys work for me. All of them. Situation round here is better than other districts because of us. Because of me. You're lying. You're lying. So you're a concerned criminal, is that it?
Using funny jokes about me and my boys, are you? Fuck. You must have some balls. I saw many men like you during the war, Mr. Digby. Greedy little cockroaches who feed on despair. I could kill you for saying that. But, nah. You've been a soldier. I can respect that. Ψεύτη από What can you part tell of me the town. about this part of town? Things ain't that bad, thanks to us. We give people what they need, and we control this borough. Well, you're not doing a very good job. People are still dying here like everywhere else. Yeah, well, we can't be everywhere all the time. And Edwina says if we can find more guns, we could be more efficient. More efficient? Really? You should probably tell Edwina that guns are useless against diseases and infections. Incredible. You know what? You're lucky she can't hear you right now. She's more Δεν smart. αναρωτήθηκες που ξέρεις ότι τι ξέρουμε εμείς. Both. Digby. Edwina Cox. Αυτή δεν την ξέρουμε ακόμα. Αλλά μάθαμε ότι αυτοί οι δύο έχουν σχέση. Healthy είναι αυτός. Εσένα σε βλέπω να σε μασουλάω επίσης. Γενικότερα αυτό εδώ το Citizen Menu, το The Docs, τους βλέπω πολύ κόσμο εδώ να ξεκάνω. Όχι για κανέναν άλλο λόγο, απλά είναι πολλά σκουπίδια ρε φίλε. Goodbye, Mr. Digby. Πολλά σκουπίδια. Λοιπόν, θέλω να πάω... Πώς το διάλογο θέλω να πάω? Hideout, a safe place. Θέλω να πάω κάπου εδώ, άρα είναι... είναι από εδώ. Ναι. Είναι από εδώ. What? Good evening, miss. Αυτή πρέπει να είναι η τέτοια. May I ask you Η γυναίκα του αλλού. Who are you? What do you want? Μόλις σου είπα ποιοι I'm είμαστε. a doctor. From the Pembroke Hospital, actually. The Pembroke Hospital, you say? I ain't paying any bill left by Clay. I'm not here to collect payment, Miss... Miss Edwina Cox. So what do you want then? Fancy buying something from me, maybe? Not right now. Let's talk first. You're still using husband's name. You still use your husband's name, Edwina. Why is that? Why shouldn't I? He may be a bloody bastard, but I'm still his wife and his name means something round here. You never paid him a visit at the Pembroke Hospital, did you? And I don't intend to. In Clay's case, I'm not against a medical mistake or a little help from the Spanish flu. Okay. Μαλάκα. Ακόμα και εκείνη την εποχή εκμεταλλευόντουσαν τους άντρες. Tell me about your work. What can you tell me about your work? I'm a businesswoman. I buy and sell things, and I send my wet boot boys after anyone who don't play nice with me. Gang member and shopkeeper. Can't be easy running double shifts. If you're interested, I may find use of a doctor who can freely walk across the city, you know. You are a quite blunt woman. You're quite blunt, aren't you? I like people who know what they want and say what they think. This is a time of great opportunity for those ready to embrace their destiny. I'm not interested in a career in the criminal underworld, Miss Cox. Fair enough. Stay away from us then, if you don't want to get hurt or worse. Since my return from the war, I don't feel that concerned by threats, knives, or even bullets, if you must know. That's exactly what that stupid trade unionist claimed after he attacked one of us. Booth and I reminded him a bullet beats words every time. Not mine world. What can you tell me about this part of town? You can't trust anyone around here. As soon as you lower your guard, you can be sure some arsehole will take advantage of you. That's true. Really? Don't you think that's a little bit excessive? Bastards, all of them. This region only responds to violence and threats. That is true. You sound like you're thinking of somebody in particular. Take the gravediggers of Southwark. They must pay me every week, but it looks like they forgot who gave them permission to steal from the dead. Looting corpses in a mass grave. That is a new low. Whatever. Hey, since you're a doctor and all, maybe you can access that forbidden area and remind those bastards what they owe. Maybe.
Personal questions. Your feelings for Booth Digby. Booth Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual? You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the pleasure she needs. For once. I'll take your word for it. What is it, Doctor? A woman's not supposed to talk about these things. No. It's fine. I'm not that easily shocked. I'm not that easily shocked, Miss Cox. You can speak freely about your lover if you so wish. The poor bastard is good to me, if you must know. He makes me feel good. And that's a first. So you're just like any other couple, after all, are you not? Yeah, we're so ordinary that I'd put a bullet in his head if he ever cheated on me. About the man you killed. Tell me about the man you and Booth killed, Edwina. The bastard killed one of us and received retribution. There's nothing else to say. What happened exactly? What happened exactly? I don't know and I don't care. One of ours was killed by that communist bastard, but he didn't brag for long. So you have no idea what really happened, but you executed him anyway. No one messes with the wet boot boys, Doctor. This is our territory and this is our law. And your conscience is clear. You kill without hesitation. Violence is an efficient tool, Dr. Reed, when used properly. So you decide who lives and who dies. Just like that. Yes, Doctor. Just like that. I'm not saying it's fair. I'm saying it's my way of dealing with troublemakers. Ωραία. Άμα βρω και ένα ακόμα για σένα, θα έρθω. Τι πουλάς? Can I see what you have to say? As long as you have money. Για την ώρα τίποτα από αυτά που δίνεις δεν νομίζω ότι θα αγοράσω. Thank you. Εσύ ο Μεθύστακας είσαι ακόμα εδώ μέσα στο μπαρ? Αυτός δεν είναι ο Μεθύστακας. Good evening, sir. Whatever. Don't you recognize? Don't take it personally. I spent a lot of energy. Yes, you had definitely drunk too much then as well. I'm Dyson Delaney. I'll try to remember you. Έχω κάτι καινούριο για σένα? Έχω γενικότερες ερωτήσεις που δεν είχα κάνει την προηγούμενη φορά. I drink. I drink in the morning. I drink in the morning I drink and at at night. noon. I drink at night, and then I drink some more. Okay. Why drink so much? Why do you drink so much? Maybe it's because I Αυτός είναι που θέλω να κάνω cure. Death can be so abrupt. Personally, I like to see mine coming at my own pace. You sound very sad, sir. That's because I am Doc. Don't you work at all? I'd love to, but I don't have the time. Didn't I tell you? Drink in the morning and at noon. I'll drink at night. Και με τι τα πληρώνεις, ρε πούστη? Is there anything in particular that you like about this part of town? Except for the cheap drinks, I mean. How dare you say such a thing? I love this neighborhood. So friendly, so joyful. No reason at all to rejoice? No reason at all to rejoice, then. Life is hopeless and then we die, is that it? Let me tell you a story. Tell me. All right. Go on. A few years ago, when I believed a resolute man could change things around here for good, a tragedy occurred nearby. What kind of tragedy? It was a bomb. A bomb that exploded and killed many people. Προφανώς και κάποιους δικούς του. Metal and blood everywhere. Shouts, fire, broken window of the shoe shop, the torn street light. You lost people you loved that day, didn't you? I've lost everything. But you know what the worst part is? I don't even remember where it happened. I've drunk so much to forget it. And now I can't remember where it was. Είσαι καλός. I can't pay my homage to the dead. I'm sorry, Mr. Delaney. It's okay. If you ever find the place, just leave a flower for me there. I will do. Even if you tell me where it is. I'm not sure I'd memorize it. That I can do.
Is there anything Αυτός είναι καλός, αυτόν δεν θα το φάω. like about this part of town? Except for the cheap drinks, I mean. How dare you say... Αυτό το είδαμε. Αλλά δεν είδαμε αυτό. Cynicism is the polite way to express despair, Doctor. Και μετά εδώ... Let me Another time, maybe. Personal question. You must have been dreams when you're younger. Surely you must have had dreams and expectations when you were young, like everybody else. Sure. I wanted things to change. To really change, and to change for good. The bigger the dream, the harder the fall. Sounds like you were an idealist, which is honorable. No, sir. I was an anarchist and I believed that exclusive property is a robbery in nature. I wanted a new world to rise from the ashes, Dr. Reed. The world isn't that bad. Do you really think the world is that bad? No, I believe we all can choose to make it better. But most of us are too weak, too corrupt and too guilty. I failed for sure, but others will come. Όσο πάει και το συμπαθώ περισσότερο αυτό να το μεθύστακα. Tell me about your anarchist youth. I want to know more about your past as an anarchist, Dyson. I'm still an anarchist, Doctor. Make no mistake. I just reject violence as a tool to change the world, unlike my comrades. You still see your comrades. Θα πάμε αυτό πρώτα και μετά το άλλο. Do you believe in a bloodless revolution, then? I do not believe in much anymore, Doctor. But I'll admit I like your idea of peaceful change. I like it a lot. You still see your comrades? Do you still see your comrades, then? Even if you don't agree with their methods anymore, I mean. No. I hope they'll come to share my point of view one day. I'll raise my glass to that splendid idea. Great. Λοιπόν, εσύ μου είσαι πάρα πολύ συμπαθής. Inebriation aside, do you need medical help? Yes. I feel sicker than usual these days. Give me Take this, then. And perhaps you could try to slow down the alcohol intake, too. Hey, Doc, you don't really want me to stop the only remedy I can afford. I kinda want, to be honest. Goodbye, Mr. Delaney. Ωραία, σώσαμε και αυτόν. Πάμε πίσω. Κάτσε να μιλήσω και με σένα αφού πήρα ένα στοιχείο. Ήταν personal about the man you killed. Tell me about the man you killed, Booth. What happened? Έχω δύο στοιχεία One of us τελικά. had been killed, so we had to retaliate. That's the whole story. There has to be more to it than that. No, really, one of us got killed, so the killer had to die. That's how things have always been done round here. No one gives a shit. Someone will kill you. Αυτός είναι βλάκας. Are you Δεν so τόσο κακός. heartless that you could pull the trigger and kill someone without even blinking? Have you looked around recently? Do you really think one more body will make a difference? Yes. Do you know Edwina suspects you to be unfaithful? Edwina's the one who asked to be called Mrs. Cox, even though Clay hadn't touched her for such a long time. You have not answered my question. She's a passionate woman. I've no doubt she'll shoot me down if I ever betray her, but that's not going to happen. I love her as she is. Έχω κάποιο άλλο? Όχι. Έφυγα. Goodbye, Mr. Digby. Λοιπόν, θα δοκιμάσω άλλη μία εδώ πέρα. Μήπως και υπάρχει κάποια αλλαγή αυτή τη φορά. Λοιπόν, θα παίξω με δάγκο ματιά.
Όλα. Δάγκωσε αυτόν, δάγκωσε αυτό. Δάγκωσε τον, ρε. What the fuck was that? Τώρα αυτό μου... Τι μα... Η ώρα σου είναι να πεθάνεις. What the fuck was that? Τώρα ήρθε και εσένα η ώρα σου να πεθάνεις. Φέρε αυτό. Φέρε αυτό. Εσύ ο βλάκας πρώτος. Βλέπω πολλούς μαζεμένους. Ποιος είσαι για κάποια αποστολή? Ωραία. Έχουμε δύο κείμενα στο ίδιο τέτοιο. Αυτή είναι απ' την άλλη, είναι από εδώ. «16, 19, 16». Όχι, πάω στους αυτούς. Polar Fairbook. Όχι, δεν θέλω να είμαι από εδώ. Τώρα θέλω να πάω εδώ. Άρα πάμε πίσω. Αυτή είναι επίσης πάρα πολύ δυνατή για μένα αυτή τη στιγμή. Πάρε μπούλα από εδώ, πριν πάλι μπούλα από εδώ. Πάρε αυτό από εδώ. Τώρα πάρε μπούλα. Πάμε να κάνουμε άλλη μία main αποστολή. Τι γαμήθητε αρχίδια. No, I ran too fast for you. Ωραία, φτάσαμε στο Pembroke's Hospital. Τώρα κάνουν τέτοιο respawn όλη την ώρα αυτή, οπότε να το ξέρω και αυτό. Είναι λίγο μαλακία βέβαια. Θα προτιμούσα αν τους σκότωνα τουλάχιστον μέσα στο ίδιο βράδυ, να μην ξαναζωντανεύανε. Θα ήταν κάτι που θα το εκτιμούσατε όντως, αλλά οκ.
Λοιπόν, πάμε να πάρουμε... Βασικά, πριν πάμε εκεί, πάμε εδώ στο γιατρό να τελειώνουμε με τη main αποστολή και μετά θα πάμε να κάνουμε το τελευταίο upgrade και θα κλείσουμε το game εκεί. Για να δούμε. Πεις τι ήταν αυτό με τα γραφικά, ρε πούστη, με το κάνεις αυτό. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. Είσαι λίγο τρελάκες εσύ. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Not exactly. Your words bring comfort. I'm living paradox. This is no gift. I'm living paradox. Ας το πάμε λίγο στο πιο χιουμοριστικό, ας πούμε. There is an absurd poetry to my situation. Physician, heal thyself. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. We need each other. No need to apologize. There is no need to apologize, Edgar. You offered me sanctuary when I had none. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. Go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Okay. Τι έχω να κλέψω εγώ εδώ σε σένα? Φέρ' το εδώ. Letter to Rakash Kadana. Α, είναι όντως χρήσιμο. Οκ. Okay. Μάθαμε κάτι ακόμα για αυτό, για το Rakash. Rakash has been appointed as a medic by mistake during the war. What? Okay. By mistake. That was weird. Φέρτε αυτό εδώ. Warning letter. Και αυτό είναι σημαντικό. Κάτι άλλο. Φέρ' το εδώ. Rare species of vampires. Και αυτό δεν νομίζω να είναι. Ναι, αυτό είναι αυτό. Κάτι άλλο. Όχι. Ωραία. Τέλος και με αυτό. Βασικά αυτά εδώ έχουν ξαναγεμίσει. Αφού τα άλλα είχαν γεμίσει. It's locked. Fuck. Λοιπόν, πάμε εδώ.
Πάμε να ανεβάσουμε λίγο το skill ακόμα. Έχω κάνει και αυτό, αλλά δεν ξέρω πού να το δώσω. Δεν θα κάνω κάποιο άλλο για την ώρα. Αυτό μπορώ να το κάνω, να ανεβάσω λίγο ακόμα το damage. Στα 58 τώρα, αλλά με βοήθησε πάρα πολύ εκεί πέρα πριν. Αλλά μπορώ να κάνω αυτό level 3, το οποίο θα είναι και πιο γρήγορο. Όχι, attack speed θα είναι το ίδιο, αλλά το damage του θα είναι πολύ πολύ ψηλό. Το οποίο δεν μπορώ να το κάνω γιατί δεν έχω τα ingredients ακόμα. Μάλιστα. Αλλά νομίζω ότι δεν θα ανεβάσω άλλο αυτό, θα ασχοληθώ με το άλλο τότε. Επίσης αυτό μου λέει ότι πάει 3, 4 και 5. Το άλλο εδώ δεν μου λέει, πάει μόνο 2 και δεν μου λέει ότι αν πάει παραπάνω. Αυτό επίσης πάει παραπάνω. Αυτό επίσης πάει παραπάνω. Stun, blood absorption. Κάνω upgrade αυτό ή αυτό. Stun 10. Αυτό κάνει stun, αυτό δεν κάνει stun. Λοιπόν, θα κάνω εσένα όμως level 2 για να κάνεις περισσότερο damage. Η αλήθεια είναι ψιλοχέστηκα λίγο για το stun. Increase damage dealt by 10%. Decrease the reloading time by 25%. Ναι, εννοείται. Μπορώ να το ανεβάσω άλλο αυτό, αλλά μπορώ να ανεβάσω και αυτό λίγο. Και αυτό πάει level. Και αυτό πάει μεγαλύτερο level. Maybe later. Κάνα αυτά. Recycle, recycle, recycle. Τέλεια. Serums, αυτά είναι για μένα, για να θεραπεύουν εμένα. Λοιπόν, θα κάνω craft. Κάνε craft 2 τέτοια. Άστο, δεν κάνω παραπάνω. Κάνε craft και 2 τέτοια, δεν μπορώ. Ωραία, νομίζω ότι είμαι κομπλέ. Νομίζω ότι είμαι πολύ κομπλέ, η αλήθεια είναι. Πάω να την πέσω. Να την πέσω, να ξαπλώσω εδώ. Να βάλω τα skills μου και θέλω να παίρνω και λίγο heal πλέον κάθε φορά που θα κάνω bite. 5%. 5% η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο. Generation when using bite in combat. Και θέλω να βάζω και λίγο το stamina. Να ανεβάσω λίγο το stamina, να αντέχει λίγο παραπάνω. Αυτό. Να ανεβάσω λίγο το health. Block there. Ναι, αλλά αυτό θέλει 1300. Οπότε no. Να ανεβάσω αυτό. Big thirst. Increase your blood absorption when using bite. Ναι, νομίζω ότι θα είναι καλός συνδυασμός. Να παίρνω και από εδώ, να παίρνω και από αυτό. Για να μπορώ να κάνω περισσότερα κόλπα, ας πούμε. Ωραία, level 9. Αυτό με δυναμώνει αρκετά, η αλήθεια είναι. Πάμε εδώ confirm, κοιμήσου. Ωραία,
και πέρασε άλλη μια μέρα και ανέβηκε λίγο το health όλη της πολιτείας εδώ πέρα, ας πούμε. Major Districts Event. Every night the consequences of your actions may improve the districts. Ναι, το είδαμε αυτό, το έχουμε δει. Ωραία. Το health της περιοχής είναι πολύ καλύτερη αυτή τη στιγμή. Και έγινε και αυτός καλύτερα. What? What? Archer Woodbed. Μάλιστα. Άρα φταίω εγώ γι' αυτό. Fatigue Cold. Ωραία, θα φτιάξω άλλα 2 φάρμακα, να φτιάξω αυτούς τους 2. Μήπως και το ανεβάσουμε στο stable αυτό εδώ. Οι πράξεις μου οδηγήσαν αυτόν στο να πεθάνει. Archer Woodbed. Αλλά δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Αυτός είναι healthy πλέον. Αυτή είναι κομπλέ. Και δεν έχω αναγλύψει τους υπόλοιπους εκεί. Και εδώ όμως δεν πέθανε κανένας. Πρέπει να βρω αυτόνα. That is nice. Και εδώ είναι serious η κατάσταση. Και εδώ δεν έχουμε κανέναν. Stable είναι εδώ όμως. Stable, serious, healthy. Εδώ ο μόνος που θα πάρει πόδι είναι αυτός εδώ. Είναι αυτός εδώ που θα πάρει πόδι. Αλλά την επόμενη φορά. Και Sirius. Έχουμε 2 Sirius. Με αυτό και αυτό. Στα 79 και τα 2. Και έχουμε αυτό 98 και αυτό 85. Που είναι τα καλά σημεία, ας πούμε, της πόλης. Αλλά αυτό δεν ξέρω πως... Ποια ήταν η απόφαση, ας πούμε, που πήρα εγώ και τέτοιο. Για να πεθάνει αυτός. Αυτό είναι λίγο που με παραξενεύει. Το ποια ήταν η απόφαση που πήρα να πεθάνει αυτός εν τέλει. Φαντάζομαι θα έχει να κάνει κάτι με αυτούς τους 2 και όχι με αυτόν. Oh well, τι να κάνουμε. Ο κόσμος πεθαίνει. Ωραία, λοιπόν. Και σε αυτό το σημείο Old Prom... Άρα οι αποστολές που παίρνω από αυτούς πρέπει να τις ολοκληρώνω στην ώρα τους. Μάλιστα. Οκ, άρα αυτόν δεν έκανε την αποστολή του. Γι' αυτό πάπαλα αυτός. Tribute to the victims. Come up with grave diggers. Μάλιστα. Έκαναμε. Ένας πάει. Λοιπόν, εσένα έτσι κι αλλιώς θα σε βγάλω από τη μέση εγώ, οπότε ψελοχεστήκαμε βέβαια. Θα την κάνουμε την αποστολή σου. Αυτός θέλει αυτό. Choose what to do with the recruits note. Give it to Albert Palmer. Και εδώ find some who can read Braille alphabet. Αυτός είναι καλός να μην μου πεθάνει. Και εδώ δεν έχουμε ιδέα. No investigations yet. Αυτά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ωραία ήτανε. Καλά παίξαμε και σήμερα. Είμαστε και level 9 πλέον.
Βγαίνουμε από το παιχνίδι. Ναι, φύγει από εδώ. Πάμε εδώ, πάμε εδώ. Τελικά έπαιξα πολύ παραπάνω από ό,τι υπολόγιζα ότι θα παίξω. Αλλά what can you do? Αλλά τώρα πρέπει να κλείσω οπωσδήποτε και να ξαπλώσω να κοιμηθώ, γιατί και κουρασμένος είμαι και αύριο ξαναδουλεύω. Οπότε ναι. Και τόσο που έκατσα δηλαδή ήταν πάρα πολύ. Ήδη είμαι κομμάτια αυτή τη στιγμή, νιώθω να νιστάζω πολύ. Τι ήθελα? Ναι, λοιπόν, να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όσους μπήκατε και είδατε το live κατά τη διάρκεια του live. Να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όσους θα μπείτε και θα δείτε το live αργότερα σαν βίντεο που θα μείνει στο YouTube. Αφήστε κάποιο σχόλιο. Ο μόνος κανόνας, ας πούμε, που έχω στα σχόλια είναι ότι δεν αφήνουμε κάτι με πολιτικά ή οπαδικά ή το να βρίζουμε ένα στον άλλον στο chat. Οπότε ναι, αυτά τα σχόλια θα σβήνονται. Αν θέλετε να μου αφήσετε κάτι, να μιλήσουμε, να ρωτήσετε κάτι για το παιχνίδι ή το οτιδήποτε, ευχαρίστησή μου να απαντήσω σε ό,τι μπορώ. Όπως είπα και πριν, ευχαριστώ για το χρόνο σας. Κάτω στην περιγραφή υπάρχουν τα social media που, ακολουθώντας με εκεί, αποκτάτε πρόσβαση σε εξτρά υλικό, είτε υλικό που δεν θα ανέβει στο YouTube καθόλου ή θα ανέβει διαφορετικά στο YouTube. Οπότε ναι, αυτό. Υπάρχει επίσης ο Discord server στην περιγραφή, ο οποίος μπαίνοντας εκεί πέρα μπορούμε να τα πούμε έτσι λίγο πιο άμεσα. Ίσως να κανονίσουμε να παίξουμε κάποιο παιχνίδι παρέα σε live stream ή σε βίντεο και να ανέβει αργότερα στο κανάλι. Ή γενικότερα απλά να τα πούμε για διάφορα θέματα, το χωρίς θεματικές ενότητες όπως ζωγραφιά, game, μουσική κλπ. Αυτά. Τα σχόλιά σας βοηθάνε πάρα πολύ με τον αλγόριθμο του YouTube στο να το προωθήσει το βίντεο, το live παύλα βίντεο αργότερα που θα μείνει σε περισσότερο κόσμο, οπότε να μαζευτεί περισσότερος κόσμος στο κανάλι. Τα like σας βοηθάνε επίσης με τον ίδιο τρόπο, και πατώντας το κουμπί του subscribe βοηθάτε πάρα πολύ στο να μεγαλώσει το κανάλι. Νομίζω ότι τα έχω καλύψει όλα, δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Αύριο πιθανόν να μην έχει live stream, ή μάλλον να το πω διαφορετικά, υπάρχει μια πάρα πολύ μικρή πιθανότητα να έχει live stream αύριο, αλλά είναι πάρα πολύ μικρή η πιθανότητα. Ναι, τι άλλο? Βίντεο ανέβασα πριν μία μέρα, πριν δύο, δεν θυμάμαι καθόλου, με το Division. Οπότε είναι το τελευταίο βίντεο που έχει ανέβει στο κανάλι και μου άρεσε και το μοντάζ έτσι όπως βγήκε. Και τώρα είμαι σε φάση να γράψω καινούργια βίντεο ώστε να τα μοντάρω για να τα ανεβάσω ίσως και μέσα στην εβδομάδα που θα μπούμε τώρα. Αυτά, δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Συγγνώμη αν θυμάμαι κάτι, τώρα έχει λίγο το κεφάλι μου σαλάτα. Άλλη μια φορά ευχαριστώ για το χρόνο σας και που μπήκατε και είδατε το κανάλι. Πείτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας και θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Bye.